Di sini sih Iya biasanya sama. kalau pas eh, Terus terus sesek sih enggak, pilek aja sama batuknya udah lama sih nggak hilang-hilang. oh bakunya lama hilang-hilang. Heeh. Oke. Pertama memang ini paru-parunya mengecil ya. Kalau posisi posisi tubuh juga agak sedikit melengkung. Cemas ya, cemas lalu betul kan? Iya. Ya, Iya, cemas lalu. Karena memang paru-parunya nggak berapa bagus. Enak nggak enak ya? iya ini Ya. pinggang. Mm-mm. Sudah Lebih kerasa di mana? Lebih plong. lebih plong dari tadi, dari yang tadi Ringan ya. sebelumnya. Iya. Napas juga lebih. Batuk sama pilek udah berapa bulan belakangan ini sih udah lumayan lama. Sekarang udah hilang, udah enak rasanya.